Salut, bonsoir, c'est Christian pour une nouvelle vidéo dans, sur Roblox. On regarde, j'ai mis tout en français pour mieux comprendre. Ça me parle employé là avec vous. Et j'espère que vous allez bien. Et je vous dis un truc. Je vais vous dire, j'ai presque fini le jeu de l'Ops. Et je veux dire pourquoi il y avait personne m'ajoute sur Nap. C'est bizarre. Je vous dis pour m'ajouter pour jouer à pour faire une vidéo Fortnite. C'était belle avec vous. Et je vous dis le premier c'était le robot parce qu'il y avait pas de passe. C'est à cause de ça on a eu un gratuit. Le deuxième c'est avec celui c'est un game parce que je sais pas comment on l'appelle, je sais pas comment ça s'appelle ce animal. Le dance, ouais c'est le dance je crois. Ça coûte 5 gemmes. Et parce qu'il y avait des dents dans toutes les maps, presque toutes les maps. Et le troisième skin aujourd'hui, c'est parce que il y a attendez, parce que il y a le map de voiture. Je vais vous dire. Ah mais Christian, mais comment on change de voiture? En fait, c'est pas vous qui vous avez gagné les voitures. En fait, c'est vous qui choisissez les côtés pour avoir des autres voitures. Demandez-moi. Je suis tout seul. Dis où alors? J'ai même pas. Ouf. Et les gars. Et j'ai un jeu, je sais pas où là. Non. C'est mort ou quoi? Non mais il est où? Non. Pas encore été.
Alors, je crois, le bot il va juste attendre. Mora ISO. Regarde ma vie. Regardez ma vie, les gars. Eh non, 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 non. Non, mais vous me dites pourquoi tu recules peut-être parce qu'il est mort. Les gars, si je suis mort, la vidéo va se finir. Là, comment il s'appelle? Parce que c'est lui qui m'a attrapé à la fin.